Tatang? Anyat sangsangitan nyo? Ninanang mo, anak ko. Pinanawan na tan. Anya? Napanan na. Si Mura tanay na lalaki. Anang isukatan na kadata, anak ko. Anya? Apay din naking kuyog. Di na ka di kaya't akadin na, anak ko. Anya nga iti masakbayak iti sidong yo. Kit awan mo trabaho yo. Makasapol at tumot lang ang anak ko. Diyak nagayatan ti pan nakapukaw ti trabaho. Tanagsiraan ti kumpanya apag trabawak. Apay nga pinanawan nak ni nanang. Kasanuwag paitan ngay. Anak, ano sampay lang to'y maitad ko abalon mo amaman agiskwila, anak ko. Tinggatang ko ni Tibagastin at kadak iti kalman. Napanak na ki extra na ki construction, anak ko. Anya mutin. Awan pa'y ganas tag-eskwela no kastoy. Anya nga ti pagmeriendak dito eh. Pagplitik mo't lang nga mapanag-eskwela na ito eh. Anong sampay ti magmagna, anak ko? Ta asidigman. Masaduta ka magna. Ay, ura dya ag meriendan. Ano sa kong tibisin ko? Ryan, ituludan kanto ni ti meriendam no aldaw, anak ko. Saanan? Ay na, agyaman nak angkal. Natarimaan ng tipayong ko. Agyaman nak Isak ti rumbang agyaman, kanakan. Tani na yun ang tibayad mo kanya. Wala takip munday ta, angkal. Agyaman nak, isa, kanakan. Aywan, yagkuntuman di sapatos nila kay ko. Tapadait ko kada kayo, angkal. Wala. Yagmulat ta, isa. O sige, mapanakon, angkal, ha? Sige, agyaman nak manan. Ay na, anusak pa lang tagdahit iti sapatos. Kaya nagtarimaan iti payong, kananyapay tita. Tawan pa yung paki-extra ak nga construction. Ayan na tati anak ko. Dayjay gayam. Nakatugaw iti puon ti kayo. Ryan! Anak! Apay nga may kayo dito'y pagadalan. Umay ka. Ikang kay ti merienda manak ko. Oh, adoy. Kimata nga kiti banana kyo kan adapay Diyos mo dita. Anya kay mutin. Di kayo lamabay ni Tikastalayo. Nagmursen kayo. Kababay titsura yo, tatang. Saan nga mo dagiti kaadalak ang marigrigat ti amak? Ala, yagyo na itan, tapumanaw kayon. Oo, anak ko. Sige nga, Rod. Panawan ka na, anak ko. Umangan ka, Wen. Weng, alaki din. Pumanaw kayon. Naksa makikumboy dito tsindahan Makasidsidak iti naimas. Tanoad da makumbuyak. Mga anak ton dito Baka amon ton ni tatang Uray ta na iruamot iti asin na sidsidain na. Hoy! Narasam mo ta! Nagbuntog ka nga kongulay! Wen Ben, umayon. Ini nanang dayjay Narasam! Umana ako ni Tikotse. Wen, sige. Sumarumuan. Nanang! Nanang! Ryan. Nanang! Kailiw ka una yan. Apay pinanawan nak. Nanang! Ladingit ak anak ko. Plano ko mati umay mangsukon kan kangam istrikto ni Ben. Sino ka di dayjay lalaki, nanang? Apay bugbuggawan na kayo. Aqua, ni tatama Ben. Simuro takon kan kuana. Tanda mabalin na iti biag. Nauma akon iti kinarigat ti panagbiag tayo anak ko. Iso aramid ko ti kastoy. Pasensya ka kumaan. Sumurot ang matkin ka, nanang. Anya? Please, nanang. Yak kayatan ni Gibalay. Awan tinapinta sa masakbayak iti sidong ni tatang. Nanang.
Awan mo't na talaga tapanggitan na. Makik-extra lang, mat. Kwa. Alan ananang. Please, sumurutakin kan. Sige, umay kang arudan. Tani, agur-urayan ni Tatam Aben itilugan. Tulungan na ka mangimot ka dagit yung ginatgatang ko, anak ko. Agsuro ka man ngagmaneho, Felisa. Ay, jakmat mo, Ben. Isungarod ako lang agsuro ka. Tapno masursurom. Di mo pala pinadpadas, di mo amo kunamon. Basta isuro ka. Tapno si Kanton, ti mangimaniho kanyat. Makabannog mo, tagmaniho. Ay, sige Padasek no amok, Ben. Wen, nalakalaan. Kabalam dayta, Felisa. Ang karingan ng anak mo. Tawasingan na jalugan. Nasapa pa Ben. Alas 4:30 pala iti parbangon. Di mo man pag senyorit 20 anak mo, dito'y balay, Felisa. Masapa ka rumarita. Isuaringam ni Ryan. Tawasingan na, tilugan ko. Ay, syaklaangan, Ben. Kasano nga ron ang makaluto ka ngay? Ringam ti anak mo kuna! Anyak mo na ngay dito'y balay. Isurong mo't at tumulong ka na giti trabaho Nawatam! Anak, pangasim. Agawit na ni Jay palay. Manjak, awan na pintas ang masakbayak iti sidong nyo. Iso aninanang ti sumurutak. Naimbag ijay. Tama itad da amin na kasapunak. Kinsigurado ang mapagadaldak. Anak ko. Ala, pumanaw kayon. Maudin da ito yung mayo dito pagkadalan Nangan kayon, Angkal? Wan isa. Nalpasan. Anyat sindayo ngay. Asin man nga tan, Angkal. Kuha. Dak kami nasangot tinapan na kichenda. Taado ti awat ko ada ita ka sapatos. Ala, agrubot kayo nga rod, Angkal. Taintay mangan itirwar. Ay saanan. Ado pa ti da ita ka sapatos. Agyaman naglaangan. Kan may sa nabsugak pa Ay na, makauray day ta trabaho yo, Angkal. Alakit din, tapno makapasyar kayo, mat. Ipasyar kayo, Angkal. Ay na saanan. Agyaman naglaangan. Hala nga rod. Ikang kailay ti kwarta yun. Adtoy, igatang yun ti itisidaan nyo, ha? Saan man na puro asin ti sidsidaan yun? Anya nga itipig sayo, no di kay matmangan iti nasustansya. Pasapol ngamin nga aging pedak kanakan. Anyat pure urnungan nyo, ay, Angkal. Katag may sakay matan di ti balayo. Pinanawan na kay langarudan dagiti agina. Oray kas jay ti inarami ti asawak. Napatagdalat tayo ti anak ko, iti biyak ko, kaanakan. Anya? Ginuliban na kayo ni auntie? Kastapay laang ti ibagayo? Saan nyo akagura? Awan ti maganap ko, nugurag ti asawa kaanakan. Imbis akas na ti aramidak, ikararaga kiti, dawatag ti kaasi ti Diyos. Asapay ko tamakamiris tumatlarang, kat agsublidan dito'y balay. Umuli ka man iti bubong. Taliham, tasukatan ta ti pintor na. Mabuti nga umuli. Tata, Bakla kaya. Kita damot ti agdan nga ramatang. sa anak ana iram nga umuli. Tata, Irwam mo itan. Sa bali ti biyag mo iti balayo. Sa bali mo ditoy. Tamakipagnanaid ka la dito'y balay ko. tata, Alan, agunay kan. Itala makapagtrabaho ka iti husto dito'y balay. Tawar klaseng. Alan, agunay kan daldaway. Ben, inak makichenda. Sige. At ito iti pakitindam. Masaluta ka rumar. Uray tamong matintag maneho. Alamon tilogan. Sige, mapanak nga rudan. Ta sigurado nga adu ti tao ita. Taal daw ti tiyenda. Mala, mapan ka nga rodan. Darasam. Api akasla sa bali ti taray ti lugan ita. Kasla adati sapay pasalog. Api ngay, tsak mo't may prenon. Awan
Awan preno tulugan. Magsakit ti pa ng panaw mo kada kami. Belisa. Pakawanan na ka nagiti nagbasulak din ka. Pilisa. Nasakit ti panangikalang mo kanyak ini. Nasaksakit man matan ti kastoy nagpanagam. Ngam di ka madanagan. Jak pulos nangimula ti sakit tinakamakin ka. Ipatpatag ko. Awanan ay dinanang mo. Awanan ti rason. Tapno agtalinad kapwalay jay balay datatam aben. Agawitan ni jay balay. Anak ko. Jak mayat ti agawid. Kanayon nga ibagaday dinanang kanya. Ani tatabin ti makaitid iti napinta sa masakbayak. Iso ajak pumanaw iti sidong na. Agsardeng ka pa lang agadal, Ryan. Agurnong ka pa iti pagadal mo. Tano makaurnong ka, mabalin mo ton ti agadal. Di kagdanag, tatulungan kang tumot laeng. Ha? Agtrabaho ka iti construction, tadagayam ko mangisarakan ka. Kan manipod dita, alas 3 ti parbangon ti panagring mo. Agtrabaho kang umuna dito balay. Sakbay amapan ka agtrabaho. Nawatam! Marigatan akong itisidong ni Tata Ben. Iso pumanaw akong dito'y balay na. Kimutungak pa iki din. Tanaparigat ako iti husto dito'y. Nagdagsin na kiti patrabaho na kanyak. Kanayon ti puyat ko dito'y. Iso pumanawak. Agawid ako ni balay. Gundawayak ti kawan na. Tatang! Tatang! Ayan nga ta ni Tatang. Tatang! Tatang! Awan samat. Ngam. Apay saan na nakatrang katiri daw? Pinsan Ryan, nasaya ata nagawid ka. Ha? Insan isa? Adda ka mo't gayam dito balay. Wan, tabang pantayak ni tatang mo. Ha? Apa ni Tatang insan? Ken, ayan na ka di. Adda iti silid na. Ay na, masakit ti amam. Anya? Apay? Anya't sakit ni Tatang ko. Nagkutong kayon, Tatang. Ala. Ang yaman na tanauray ko ti panagawin mo. Apay adi yung bagbaga masakit kayo gaya mo. Tatang. Kilahat mo ti panagsakit ko na. Nahalak iti panagap-apgat ko. Dito ang sakit ko. Nabaybay ti sakit ko. Aging ka nagbalilin akan sa. Tatang. May magkayo kuma. Lablapanak ti sakit ko. Kabalak na ito. Pinanagsak na iti panagawid mo, anak ko. Sorry, iti kinatangsit ko kada kayo iti kalabas. Pakawanin dak ko ma. Tatang. Sika, inspirasyon ko, nagbibiya. Isuwala ba na ito yung sakit ko, anak ko. Kawanin dak ko ma. Tatang. Oo. Mabit lang. Tadaited ko king ka. Adto iti bakbuk ko. Sika, ti baonag amang hirawar iti karkana. Sa sibibihagak bayi anak ko. O kagaama, anak ko.
Ni, nawadwad agad ti karga ti pasbukyo. Para king kadayta nga unong ko. Tatang, anya na nagtanok kagayam nga ama. Insakripisyam ti salunat mo. Kapula ang kanyak nga anak mo. Ipatpatag kaunay. Tatang. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan diti drama tayo. Biyag. Ti tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.